Anhi Porlosanon, makiaangayon, kamaabi-abihon, nan mabinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayhon, kamahiyong-hiyong. Anhi Porlosanon, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon, hingyapan karisyuhan, waray ka nabibilmon, kay Anhi Porlosanon, kalipayan ayon. Hala sige sang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unta, tagahi Porlos nga daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kagud aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Dinhihay Porlos, waray kabarakan,